Prezidente Repúblika José Ramos Horta hato'o ninia mensajen iha Loron Mundiál Liberdade Imprensa. Xefe Estadu hato'o mensajen ne'e liga ho Loron Mundiál Press Freedom, ne'ebé kada tinan selebra iha loron 3 fulan Maiu. Portantu, Loron Mundiál Liberdade Imprensa, ou Press Freedom ne'e, Asembleia Jerál ONU proklama iha tinan 1993. Nune'e hahú husi ne'ebá, mundu selebra loron 3 fulan Maiu sai Loron Mundiál Liberdade Imprensa, hodi dignifika servisu na'in média nian. Tuirmai akompaña mensajen kompletu husi Prezidente Repúblika José Ramos Horta. Liberdade imprensa ne'e hanesan parte ida ita-nia demokrasia, parte ida Estadu de Direitu. La iha demokrasia se la iha liberdade imprensa. Iha setór liberdade imprensa, organizasaun internasionál Repórteres Sem Fronteira, Reporters Without Borders, ne'ebé bazeadu iha Bruxelas, sira halo avaliasaun liberdade imprensa iha mundu. I sira koloka, tau Timor-Leste hanesan númeru 10 iha mundu. Iha top 10 ne'e, top 10 ne'e, liberdade imprensa, la iha rai seluk iha Ázia, la iha rai ruma husi Áfrika ou Amérika Latina ke tama iha top 10 em termos de liberdade de imprensa. Timor-Leste úniku. Portugal númeru 9. Depois sira seluk, Noruega, Suésia, Finlándia, país báltikus balun. Ne'e ita orgullu, maibé ne'e ita-nia obrigasaun, tanba Konstituisaun determina ida-ne'e, impoin ida-ne'e. Liberdade totál, liberdade de pensamentu, liberdade fiar nian, relijiaun, para kualkér relijiaun pratika, liberdade iha hili líder sira. Ita-nia Konstituisaun impoin multipartidarizmu. Ne'e duni, kuandu ita ko'alia demokrasia, ita ko'alia kona-ba multipartidarizmu, labele kopia fali rai balun ne'ebé demokrasia, bolu demokrasia, maibé la iha liberdade imprensa. Liberdade imprensa mak define natureza ou verdadeira demokrasia. Demokrasia ke loos duni. Ita haree rai barak europeu, nações desenvolvidas, Estados Unidos da América, Austrália, la iha ida ke tama iha grupu top 10 ne'e liberdade. Timor-Leste úniku. Entaun, ha'u espera ke governante sira, lejizladores sira, labele halo lei ruma, liuliu kuandu ko'alia kona-ba difamasaun, ke bele depois trava fali liberdade de imprensa. Ne'e duni, loron ida-ne'e, 3 de maio, primeiru, hakru'uk ba jornalista sira ne'ebé mate iha tempu luta. Ema estranjeiru ou ema nasionál timorense. Felisitasaun ba jornalista sira hotu iha Timor-Leste, ne'ebé hahú ho restaurasaun independénsia, ho kosar, fera ulun, fera sira-nia kakutak, halo sakrifísiu, tanba Timor-Leste nia ekonomia la'ós ekonomia boot hanesan rai sira seluk, em que mídia bele iha meios independentes para hotu-hotu bele servisu di'ak, ho kondisoens téknikas, kondisoens umanas, ho kondisaun sosiál di'ak. Ezije ema ne'ebé fiar duni, hakarak duni, gosta duni atividade ida-ne'e, maske kompensasaun materiál ki'ik liu. Ne'e duni, parabéns ba jornalista sira hotu-hotu iha Timor-Leste doben. Reportajen Beatriz Belo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.